Kango je 16 tarigo chini o Mungia kamini Swrang Chatini je koktwma thumnai Ajit Debbarmano bujagwi khnakha, emne news rogo bo nukha. Abo bai khe chwng Tiprasa kiching Tiprasa ba obo hai rok wnglaikha. Hwnkhe je o Ajit Debbarma je koktwma thumnai, Swrang Chatini koktwma thumnai to bo chini o elakani no chwrai rok jara baire o tongwi phuru rogo bo ang direct no bono call khaiwi riwi logi logi no tei ni hwnjani borok kisa sorkarni chubamung rok bo mankha baire tong phuru. Obo hai khe samung tangwi tongo, kaham khe tongo, khe bahai khe aborok bo chini borok borok bulaikha, aborokno kisa dati dati government no kisa wngkhogwi borokno wngkok khai rithun. Hwnkhe bo chini oro lockdown tong phuru bo bibinno wngkok twi kom bes onek chubakha, ba keu keu poribar o 4 kg 5 kg khe ri phano onek no chukya rok to waitham rok khe manwi bo chwng chuba laijakha. Hwnkhe abono je bono bujakmani twi kisa dati dati no abono borokno sora hakhe bo salai pai ri rok thun tang wngkok. Na borok wngkha chini borokni dol o tongo, borok sat jona, sat jonani bisingo chini elakani kwnwi khopjakha Usaranjan Debbarma tei Lokhicharan Debbarma. Abo borok wngkha Bangalore ni phaiwi Guwahati Rangia o kheno borok kwchaui tongkha. Hwnkhe borok ano contract khai rikha, borok je aro tongphuru dino se 100 taka ma riphu nok bara tei chanani 80 taka hoite 100 taka najak abo ruti simi se, ruti sobji simi se borok ma chaphu. Bo bahai rok borok onek kosto khai tongkha. Kosto khai tongmani bisingtwi ang chini Swrang Chati channel no ni je koktwma thumnai Ajit Debbarma no ang sahorwi borok o din hoito saring hoito no borokni account no jara chini Tiprasa NGO tongnai rok kebo bo 1000 kebo khe 500 borok twi khe chubajakha. O chubajakmani bisingtwi no ulo khe borokno sorkarni hoito no borok prai aro 20-25 din hai ma tongkha sorkarni, bongni rang swbai chana nangliya, borokno sorkarno charwi tonikha. Abo je borokno chubamani khe chwng Swrang Chati channel ni hoiteno borokno chubamung mankha, borokni chubamung mankha. Swrang Chati channel ni borok je news no nugwi no, news viral wngma logi logi no borokno sorkar access khai borokno chubachu rikha. Tei channel no hambai mari. Ani mung khe Jagmohan Debbarma, chini mung khe 36 Mile Bastorsora.